Jirivam Imphal Railway Line Project asi matam chana loisinaba paikhatpa yaba thabak paikhatli haina Railways amasung Food Processing Industries ki Minister of State Ravneet Singh na phongdorakli chahi asige February 3 da phamkiba Parliament ke chani humputaret suba mifamda Rajya Sabha ki member Sana Chauba laisembana 0 award hangkiba wahang amagi paukhum piraduna wafam ase ai bacherol oina Minister of State Ravneet Singh na pirakhibani hairi pawasna hai Minister of State Ravneet Singh ge paukhum aduda Mahakna Hai, Jiriwamdagi Imphal Faubaki Kilometer Chamagataramathoi Sangba Railway Line Project Asi, Atubada Loishinaba Pukalaki Wafa Madu Yengsile, Project Asina Imphal Asi Indian Railway Network Ka Samnahan Gadoribane, Project Asida Lupa Crore Lising Kunitoiga, Chani Humputara Mari Dasmek, Mangatare Rom Changlaba Yai Haina Pandare, Kumza Lisingani Kunmari ke March Kuntramathoi Faubada Project Asiga Mari Lenana, Lupa Crore Lising Tara Mariga Chamri Kulhumdoi Sizinakre, Project Asigi Manung Channa Jiribamdagi Kongsang Faubagi, Kilometer Yankai Manga Dasmek Ohum Taruk Sangba Railway Line Ase, Kumza Lisingani Tara Teret ke February da Paikat Kre, Kumza Lisingani Kunithoi ke September Dana, Jiribamdagi Vangai Chungpau Faubagi, Kilometer Taramathoi Dasmek Nipan Shunyo Sangba Railway Line Amade Vangai Chungpau dage Khongsang Faubage Kilometer Nifu Humdoi Dasnik Manga Taruk Sangba Railway Line ki thabak paikat kre Makatana Khongsang dagi None Faubage Kilometer Tara Nipan Dasnik Ani Manga Amade None dagi Imphal Faubage Kilometer Kuntra Tere Dasnik Shunyo Ani Sangba Railway Line Sembagi thabak su paikat le adumoinamak Project asi Loishinba Haibasi State Lengak na matam chana Land Acquisition Tauba Forest Clearance Tauba Utilities Sing Hongdokpa Statutory Approved Tauba Geological Amade Topographic ke fibam yauna Law and Order amasong Climatic Condition ki makha poli Maram Singh asina project asi matam chana loisina bahotna bada ayetpa oihali Adumoinamak yariba makai thuna loisina bahotna bada mathau taba khudingmak paikhatli haina so mahak ipau khumadu da makhata na palli